Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to AZ Education Center. My dear brother and friends and sisters, hope you are well. Alhamdulillah, I am also. Welcome to AZ Education Center. Today I come here agreeing and disagreeing through using of auxiliary verbs. Auxiliaries. So, brothers and friends, aziya aññí onorár hañsé kissú agreeing and disagreeing loiyóre házir óiyi. Tóile onorá kissú example diyum, hotá nobarái. Kiyólla hotá nobarái de hoilé, hotá hoité hoité lamba óibo en hoiyóre mani cúndor gorí fúinto nosá. Tóile aññí añára ói edde noói hoiyóre hotá hoóide, ibá loiyóre ki goijjúm, kissú onoráre ziníc diyum, ói noói en hoói juab de diba eriya. Tóile you broke the glass, tuñí goloccúa báingila. You broke the glass, tuñí goloccúa báingila. No, I didn't, aññí nobáñgi. No, I didn't break, I didn't broke ottu break hoó foribó. I didn't break the glass. Aññí goloc nobáñgi. You are wrong. Tuáñr ki óiye? Búl óiye. Tuáñr búl óiye. Tóile saiyúm añára auxiliary verb haven't, didn't en hoiyóre ki gorí? Bebohár gorí. Tóile añára kessú saiyúm hoiyé dé eçé ói noói hoiyóre ki goijjé, tuñí goloccúa báingila, you broke the glass. Tóile ki hoiyé? No, I didn't en hoiyóre juab diyé, noói, aññí nobáñgi, aññí nogorí. Tóile saiyúm de, let's look at more example. Bicí example ore añára ki goijjúm, saiyúm soli. Is it your shirt? Is it your shirt? Ibá tuáñr bazu né? Yes, it is. Ói, ibá ói. No, it is not. No, it is not hoibó de ibáre, no, isn't. Tóile yes, it is. No, it isn't en hoiyúm. Tóile saiyúm, can Sabjed speak English? Can Sabek speak English? Sabeke English hotá hoó né? Yes, he can. Hoói fare né hoiyé de tóile uwá. Can aiccé de uwá. Can Sabek speak English? Sabeke English hotá hoói fare né? Yes, he can. Ói íte fare. No, he can't. No, íte nofare. Did you watch a movie on the TV last night? Tuñí goto raitta TV saiyó né? Tuñí goto raitta eggúa TV saiyó né? Yes, I did. Ói, aññí sailám. No, I didn't. No, aññí nosai. It's beautiful morning, isn't it? Yián bicí cúndoijja biyáne, noó niki? Yes, it is. Ói, yián ói. You were there when the accident happened, weren't you? Tuñí hóde accíla, zeéñtte niki ki óil, accident nán óil, eéñtte tuñí nuaccíla niki? Weren't you? Tuñí nuaccíla niki? Yes, I was. Ói, aññí accílam. No, I wasn't. No, aññí nuaccílam. Noó niki? He had link with the terrorist group. He had link, íte link accíl. With the, loiyóre, terrorist group. Terrorist group, cóntoraci group loiyóre link accíl. No, he didn't. No, íte nuaccíl. He was absolutely innocent. Íte ki accíl? Íte ekdóm nuaccíl. Íte cómpoinno nidduc. Íte cómpoinno nidduc. Bangladesh is an independent country. Bangladec hoóde yián ekkán hoóilla hoódde óile sádin dec. Bangladec hoódde yián ekkán sádin dec. Yes, it is. Ó yián ói. Toi eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. Añára eddúr loi céc goijjum. Íte cóntrasi dolor loi zuhazuk accíl.